Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat menunaikan ibadah puasa sob Wah, ketemu lagi kita di bulan puasa ya Bersama channel Sobat Dapur Kali ini Bang Sobat membuat es kopior KW ya kita akan awali ya dengan yang manis-manis ya ini dia resepnya ya ada santan ada gula pasir ada kental manis, ya. Nanti kita kasih garam, terus pakai jelly. Jelinya, jelly yang rasa kelapa dan airnya boleh menggunakan air biasa, tapi lebih enak sih pakai air kelapa. Jadi, eh, rasanya itu walaupun kawe tapi kelapa banget, ya. Oke, langsung aja kita masak. E, masukin dulu ini air kelapa, air kelapa kita akan masak. Tapi sebelum kita masak, kita akan masukin dulu bahan-bahan lain. Di sini ada jelly, jelly rasa kelapa. Terus kita masukin di sini ada kental manis. Pokoknya bahan-bahannya kita masukin aja dulu semua. Ini bakalan jadinya seger. Ini santan ya. Bang sobat gunain santan kemasan biar praktis aja. Gula pasir. Kita masukin dan sedikit garam. Oh, ambil aja sejumput aja. Oke, okay. kita aduk. Sambil diaduk ya. Nah, ini biar rata dulu. Oke, okay, udah rata. Kita ganti aduknya pakai spatula ya. Dan kita masak. Kita nyalain kompornya. Kita aduk-aduk dan kita masak sampai dia mendidih. Nah, ini sop udah mulai mumbul nih. Artinya, dia udah mendidih ya. Ini langsung aja kita matiin dulu kompornya, bisa tumpah kalau dinyalain terus. Oke, dan ini kita tunggu dulu sampai uapnya udah hilang, baru kita tuang. Sambil nunggu jelinya dingin, kita langsung bikin gulanya nih. Gula es or ya. Ini air kelapa. Jadi sisa tadi kita masukin, kita rebus ya. Pakai air biasa juga bisa. Kita kasih daun pandan dua lembar. Ya, ini gulanya sedikit aja. Kalau mau buat jualan tinggal resepnya dikalikan ya. Ini gula pasir kita masukin. Ya, terus kasih sedikit garam. Biar manisnya itu lebih kuat ya. Kita masak sambil diaduk-aduk, ya. Jadi nanti gulanya larut dan pandannya ini sudah mengeluarkan aroma. Air gulanya udah wangi, ya. Terus gulanya juga udah larut. Kita saring aja. Nah, ini kelapa kw-nya udah beku nih, ya Sob. Ya, udah keras, ya. Langsung kita akan kerok aja nih, Sob. Kita kerok seperti kita ngerok kelapa, ya. Kita coba pakai ini, kita kerok dulu. Oh, ini kayaknya nggak kurang tajem nih, Sob waduh susah juga nih ah kita coba pakai ini deh ya biasanya ini lebih tajam sih oh iya sob tuh ya jadi uh, bentuknya gak bagus tuh kayak kelapa banget kayak kayak ngerok kelapa ya oke kita kerok aja pakai ini ini udah bersih sih kita kerok gitu tuh enak banget ngeroknya tuh percis kelapa jadinya ya tuh wah ternyata berfungsi ya tutup dari sirup ini berfungsi Tuh, dia lebih tajam ya oke udah dikerok semuanya Tuh, bentuknya udah kayak kelapa banget ya berkat kerok ini sekarang kita mau ada tambahan lagi nih ya agar-agar agar-agar warna hijau ini ini kita mau krok juga pakai rokan ini kayaknya bagus ya pakai ginian nih bentuknya jadi lucu gitu ya eh, kita kerok aja deh roknya juga gampang cuma di ini aja tuh Kayak enak sih dibikin gagang kalau tukang es kelapa tuh bininya dibikin gagang ya dipaku aja ini kita gunain es batu secukupnya ya kita campur aja no oh, ini adalah jelly ya yeah yang kita potong-potong kayak bentuk kelapa juga nah ini dia yang menu utamanya nih wah kelapa kopior wow mantap nih sob kita jualnya nanti di cup cupin ya ini bahan-bahannya murah ini sob jadinya kayak es kelapa ya kita tuang aja ini ada air gula tuang semua nanti sambil di -icip, icip aja rasanya di sini juga ada biji selasi ya kita tuang juga sini ya. Set. wow kita aduk sob wah wow. ada kelapa ya ada jelly tapi semuanya ini KW ya. kelapanya kelapa KW. Eh, seger banget sih sob wow ini buat buka puasa ini mesti enak banget sekarang kita akan cup cupin nih sob kita jualnya nih di seperti ini es kelapa kopio nanti bisa terakhir kita kasih Sirup, ya sirupnya nih, nanti macam-macam sesuai selera aja, dan kira-kira di pasaran lakunya apa ya? Ini udah manis, tapi lebih mantep lagi dikasih sirup. terakhir kalian bisa kasih sirup ya sirupnya nih bisa macam-macam bisa sirup rasa ini ada rasa pisang warnanya merah ya, atau bisa juga nanti mau dikasih rasa lain okay. jadi yang originalnya itu warnanya hijau tanpa sirup nah ini kita mau kasih juga yang satunya nih dengan susu cair putih jadinya ya tuh ini lebih mantap lagi nih, Sob ya. Atau bisa juga kalian kasih SKM. Yang jelas ini semakin banyak rasa semakin menggugah ya, semakin enak banget. Ini langsung aja nih kita aduk ya, Sob ini yang warnanya merah nih, Sob. Wow. Ya. Menggugah sekali ya. Es kelapa kopior. Kelapanya kelapa KW tapi rasanya ini enak banget, wangi ya. Wanginya ini udah lebih dari kelapa. Nah ini yang putih, so. wow, ada susu tuh. Ini, sultan punya nih, kalau yang susu ya Lebih greng nah ini yang uh, Originalnya nih ya yeah. Originalnya cuma dikasih gula doang ya tuh Tapi ini udah enak nih Dah, ya, yeah. oke, okay. sampai ketemu lagi di resep berikutnya Ya, ini menu tajil kali ini puasa pertama. Jangan kemana-mana, karena Bang Sobat bakalan bikin menu, -menu tajil lagi. Sangat selamat menunaikan ibadah puasa, selamat berbuka puasa kalau udah waktunya. Ya, sampai ketemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe.